Nii siis, kus võib näha sellist asja nagu ratsapatrull? Suvel nende vabaga üritustel. Suurüritustes. Yeah. Kas see on nüüd mingitel kindlatel üritustel või ongi, et igal üritusel võib nüüd näha patrullimas politseinike hobustel? Oleneb, kuidas on, et kas korraldaja ise näiteks palub meid, et põhiliselt oleme juba maakonnas olnud. See aasta siis esimest korda Otepääl lipupäeval, et siis kui kas korraldaja organiseerib või siis kui ise oleme nagu initsiatiivi üles näidanud. Kas ei ole sellist väikest hirmu, et suuremate linnade kolleegid võibolla viskavad nalja, et maati hobusega? Ei ole. Aga see, et hobustega tegelemine on nüüd teie hobi. Kuidas tekkis idee tekitada ratsapatrull Eestisse? See, no kuna ma ise kasvatan hobuseid, siis tekkiski 2005 aastal oli vist esimest korda, kui me olime Mustes, oli mingi üritus. Seal me olime esmakordselt, siis ma olin oma hobustega seal. Ja nii ta on niimoodi vaikselt läinud, et siis oli juba 2006 oli presidendi visiidil ja ta on läinud. Koerte puhul peab ka ju koristama nende järel, eks ole, et kes siis hobuste järel koristab? Ise koristame. Kas kilekott on kaasas? Jaa, kindlad ja kilekott on kaasas.